Махкахь хила безаш болу харжамаш вайна эсо харжамашкахь массара, чохь волчо, воккхачо, жимачо дакъа лаца дезаш хилар, харжамашкара дакъа лаца шен харжам, шен лаам дӀаала безаш хилар, и вай коьрта хилар, и дӀахаийта лаьа вайна. Массо а къанойн цӀарах а, массо а халкъан цӀарах а вай дехар до, шен бусалбачун декхар Ӏа а эцна, делахь шен лаам дӀааларехь, декхар шен дӀаларехь, сан лаам хӀара а бу, суна коьртехь, масала, ер стаг ву аьлла дӀаала деза. ХӀинца цул совдаьккхина вайн алуш дерг хӀун ду аьлча, алхьамдулиллахӀ аьлла Далла хастам бан безаш бу, АллахӀ Дала хьаделла долуш ниӀматан. Шуна шукра дан дезаш ду. Тахана окху заман чохь вайна хьаделла ниӀмат ду, беркат ду, мила бахьана долуш делла долуш, вай мехкан да волуш Рамзан-Хьаьжа, Дала Ӏалашвой, Дала маьрша лелавой, коьрта бахьана и долуш, и вайна хьалха ваьлла а волуш, вай Ахьмад-Хьаьжин некъ беркат шеша хьарчийна хилар билгало а йолуш, вай Ахьмад-Хьаьжин некъ вай дӀахьуш болуш болу, Рамзан хьалха а волуш дӀахьуш болу комаьршо шеца хьарчийна хилар билгало а йолуш, дин исламца кечйина хилар билгало а йолуш болу некъа тӀехь вай хиларна, АллахӀ Далла хастам бан беза вай. Цул совнаха вайна алуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, тахана вай массарна а лекъа хӀокху ниӀматан, беркатан хьалаваьлча вай мехкан да волу Рамзан-Хьаьжа шен вай дӀа мел кхело, ер болх дӀа а кхиаш, мехкан да хилар, окху мехкан долалар, нохчийн къоман долалар, басу баккхийчарна, кегийчарна долалар шена хаарий тера цо и некъ дӀахьер, вай массеран дехар а ду, вай массеран лаам а бу. Тахана АллахӀ Дала Ша вайна беркатиг хьаеана йолуш хӀокху замана хам бинчарах дойла вай, шукру динчарах дойла вай. Тахана вай къоман сий лардеш, вай къоман юьхь ларъеш, вай пачхьалкхан сий лардеш, вай пачхьалкхан юьхь ларъеш, дӀо генахь дӀа а бахана, цӀахь болуш болу кӀентий АллахӀ Дала могуш-маьрша цӀена тӀе а берзабой, Дала тӀаьхье беркате йой. Къоман турпалхой ца хилча, къоман турпалхой ца хилча, езархой хуьлуш, я тӀемалой хуьлуш, я лоьраш хуьлуш, я хьуьнар къовсуш хуьлуш, и нах ца къоман дикачу агӀор цӀе йоккхуш яц. Тахана вай нохчийн къоман дикачу агӀор цӀе йоккхуш, вай къоман лаам, эцу лаам тӀехь а и дӀагойтуш, вай къоман сий дойтуш, вай къом довзуьйтуш болу эцу кегийчу нахана а, тахана вай массарна хьалха а ваьлла, малхбале, малхбузе, къилбе, къилбаседе нохчийн къоман кхидолчу къаьмнашка масал дина дӀа а хӀоттийна, хӀара нохчийн мохк кхиболчу меттигашка хьалха масал бина дӀа а хӀоттийна, вайна хьалха а ваьлла, вайна дола а даш, оха дуьненан хьисапехь долуш долчу хӀуманна, вай мехкан да Рамзан-Хьаьжина АллахӀ Дала Дела реза а хуьлда, АллахӀ Дала Ӏалаш а войла, АллахӀ Дала тӀейогӀу заманашкахь вай нохчийн къомана дола дан хьажа, ийман, собар, хьекъал, кхетамца Дала са а ваьккхина, Дала вай Рамзан-Хьаьжа Ӏалаш а веш, нохчийн къам тахана санна беркате заман чохь нисдойла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.